Naguntan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 4:05. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sobra sa 50% na o nasa 52.55% kan 42,000 na barangay sa nasyon ang drug-free na. Ipinag-orgulyo ni PDEA spokesperson Derek Carrion sa tahaw naman kan daing patod na operasyon ninda kontra sa illegal na droga. Sinabi ni Carrion na posibleng maglangkaw pa ang mga nalinig na barangay gikan sa droga kung daing nagkaiguan nin pandemya. Yan ang pang alas 4 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Ginebra San Miguel, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. San Miglite, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1,000,000 pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Jr. Para sa Sarojas tatlong taon. Mababakal na ang 2.4 kilogram big box. 17 pesos na kada baso. Suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO51CA number 027 series of 2021. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition.
Diyos marhay na medyo nagataga-oran-oran na kahaponon sa Indogabo sa muya pong mga paradangog sa siyudad ni Legazpi, Albay District asin sa Daraga, pati na po sa manlain-lain man na munisipios isyudades kang probinsya ning Albay. Nagabos man na pagtaraning niya tong lugares, digdi sa Bicol, Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Sur, Norte. Siring man supigabot kan sa muyang puwersa sa luwas kan Rehiyon 5, Diyos marhay na hapon. Minarespetar na naman kami. Talambang miyembro kan familia kasabay ang paglaom na yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa taho kaining pandemya. Padagos kitang manarig asin makimaherak sa amang Diyos na matapos na ang problema an mga nagka-COVID magkaburulong na dain na magparaulakit pa. An kitang pigbiyaya aning karahayan ning salud bagamit ta ini sa tuyang oral daw na pagbuhay-buhay susug sa katuyuhan ka sa itong kagurangan na sinpadaos kitang protehiran kan amang Diyos. Sagkod kitang alas 5 na nin hapon, Bicol Target. May pigmimirendahan lamang tabi ang nagakapira man na para ang tabay niya to dyan. Paramdam na kamo. Ang number is 0961 o kaya 0961 7590888 sa Smart 0961-7590888 asin sa Globe 0926 0156-020. Kompleto ang tropa Jomar Jimmy Al sa kuyang mga kumpadres. Si Ann, si Luen, si Renz. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Technical control ang sa kuyang kumpadre, the man from Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Kumpadreng Nalday Baldo. Maray na hapon dyan sa mga taga-Dapdap, partikularmente sa Jigs Baldo Welding Shop. Good afternoon. Sa newsroom, pag-arog makining oras ang nakatoka News Director Edwin Peralta. Siyempre nakamonitor man News Manager Mardela. Sa Production Center ang Samuya pong Anghel, ang AM kang DZGB, A Angel M Mustaza. Tandem ngunyan sa IT si Richard Budazi Arven. Ako mampuan sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Sige po tabi, maray na hapon sa gabos na nakalag-on sa samuyang broadcast sa Facebook DZGB News Online. Good afternoon from the Philippines. Pati na po dyan sa mga naka-YouTube. Compadreng Jim, duro-diretso mga informasyon. Go ahead, good afternoon. Yes, salamat tabi pa di continuing coverage niya to ini kan pinagtugay-gay niya tong madugong pangyayari digdi sa Barangay Puro 4, Barangay Busak sa Banwaan kan Uwas kung saan may mga hali sa Metro Manila na nagpasiring digdi, nakatransaction kan poster buyer kan Albay PNP Provincial Command. And nangyari, nagpasiring man ang digdi, ang lunada ninda Suzuki Ertiga. Yaon digdi silver color ini conduction sticker G1Z805 wala tuo sa dayuto na tinampo wala tuo gabos makaiwasan nin mga kabasan secluded area ini abade digdi sa Puro 4 kan barangay Busak Uwas Albay. And sa mga oras na nagbugtak na kay police line na suko team uminabot na ngunyan digdi sa area and proseso na ini kan Sinobi Crime Operation bade and nakipagputukan ini sa mga operating agency units kan PNP kombinasyon ini kan iba-ibang sanga kan kapulisan digdi sa probinsya ni Albay. Kulang operasyon ini bade tahali pa sa NCR ang lunada na ini asinan mga sospechado and allegedly itong subject nakatransaction kan po sa buyer bagong luwas sa Bilibid. Dahil pa ma-establisher mo yan kung unsourced pan droga sa inhalin. And ining dua na back up ka ining subject kasabay sa driver bali tulusinda kung ito preso o pero ang pagtubod ating pag-iriba man na nakaluwas na sa presuan o baka preso na
nakakaluwas-luwas duman sa bilibid. Roger. Yan ang mga anggulo, pare-tabi. Okay, so bilang backtracking, tanganing susatuyang mga parantabay, ma-refresh what happened kung Padring Jim? Mga maalas 12 ka so bago. Yun na ini. So poster buyer, iguanan nin transaksyon na nahaman. Aloy ining proseso, pinagantabayanan kan kapo liderato kan PNP Digdi Salbay. Tagod na nagkaiguanin agreement an poster buyer asin ining transaksyon na ali sa Metro Manila na magpasiring didi. And allegedly, bako sa naman ini an babagsakan kasabay na ang Legazpi Tabaco and Catanduanes. Kumbaga, sararuan na ini kung transaksyon duman sa Metro Manila and bulyo man na ini ibabagsak diti, madistribu na sana. Yan, sarong biyahe ang Sarong biyahe. babagsakan Legazpi, pagkatapos Catanduanes and Tabaco. Ngunyan, Shabu ang pinagtutubo na daradarakan mga ini. Shabu, mga more or less 350 grams. Minamontar sa more or less street value, estimate 1.7 million. 1.7 milyones. Ngunyan, ang nagsagin-sagin na buyer, elemento ka na Philippine National Police, digdi sa Albay. Ngunyan, digdi sinda ang point of transaction ninda, digdi sa lugar na ini, tabi pa dito, ining lugar na ini. Yan, mailing mo. Wara, open, gabusyan kabasan, tinampusan na kaya sa na sabatan ng duwang auto, and nakaposisyon na digdi sa mga operatibas. Tagod na nasa proseso na transaction. So, binakal kan poster buyer nasa 10 grams o kantidad 40,000 pesos. Roger. 40,000 pesos. Nagkabalyuhan na in bayad tapos droga. Ganyan, igwanin mga signal yan sa mga pagiribang backup na pulis. Tagod na kan nagsinyal na sa poster buyer na tapos na consummated na so transaction. Nahiling kan suspect itong suka transaksyon pinag-resibikan kwarta na may mga men in uniform na puminunot na ikan baril. Okay. Pinutok ng poster buyer. Alikmat ang poster buyer. Taram niya kung ano ang mangyari. Sagkod ng duwang backup kan may puminutok ng nahilig. Nakaluna. Dahil man nagbaba sa duwa digdi sa Ertiga. Sa Ertiga. Suzuki. Ngunyan, kan may pumutok, nasiri pa na kan mga backup na pulis, posible nakaukop digdi sa mga gilid na ini. Nakapaikli dyan sa kabasan. Digdi sa mga makabasan na ini. Pag hiling na puminunot sa duwang nasa laog kaning Ertiga, pinanata na. Arak-asa ka na. Pinanata na. Okay. Pin down so tulo dinalagan sa kan na MDRRMO ambulance yan sa Josepina and so DCGB News marikaso follow up try nga hindi na pa isi kon ano na sa estado kan na mga buhay kani. And kita na mismo nakapag verifyar konfirmar na nagadana sa pagikan na doktor na in charge diyan sa attending physician dyan sa Josepina Belmonte Duran Hospital. Sabi, pinulot na sa Kuanada na sa morgue na sa tulo. So tulong suspects gabos na neutralize and iyan na nahiling sa video footages niya taon yan solamente so mga panasanaan so vehikulo buda so mga gamit na yaon niya na kumpiskar so mga subject uto na sa morgue. Over. Yan na sa morgue. So, sabi ni Chief of Police John Gerald Villafuerte, sa interview na exclusive kan DCGB News. Yaon pa diyan sa laog. May driver seat gari may 45. May dawa pang caliber 38 di bula. Nasiri pa nila. Taday man sila pwede magdot-dot ka ni. Nasiri man sa nakasabago. Pero mitikuloso ta magin an media. Maray nga ni kasabago na taraman tulos kita. May distansya. Ako man sana yan digdi. Exclusive. Exclusive ni kan DCGB. Wala man ipakita digdi pa
pagi riba and nabot so kutim mo niyan yun ang nasa proseso na tabi pa di and close up big product itong sa mga bala na pigpupugta kang kinomero pigpupurot ay inda kung pigpupurot na ini o dai ko makote dai man ako maka dai man kita nakaka is possibly kumpadreng Jim dayan pighiro tapos pigbugta kaning numero buda pigsirkuluhan niyan and dispes gabos iyan preserve ang scene of the crime iyan na nagagakutan kan cordon na blue sumotorsiklo mo halion mo na pwede sa kabayo ko dai ko man halion mo tahaloy yan na kwan dyan mga subraining sarong oras gayud masubra yan halion mo ng motorsiklo mauli ka na dahil man ipakilabutan dyan bubuksan pa ining hihilingon pa ini tabi pa dyan importante di mahiling niya to so kung ano ang laman mananggat kung confirm ito kayaan pa siyang kaito na may laman ining 350 grams more or less sa text mga text may cellphone may mga ideya ng makukuha digdi sa mga police consise mga katransaksyon kay ni base digdi sa mga cellphone. Okay, Roger. Kumparing Jim, any identity na nailuwas na tabi over? Wala pa tabi pa din. Magindo man sa Josepina Belmonte Duran Hospital. Negative ki identity. Wala pa ang pangaran. Magin so ining tulo maski so mga police digdi sa was negative pa sila ki ay pamanggay pigrerekisahan sa mga kwan, sa mga lawas kayo. So lawas ang suspects. Priority na ini ng kwan. Di ko nasabot kung na ano na proseso man kayo mga biktima. Basta wala man pang disclose na identity kay itong mga hospital. Ang sarusa na duman. So first name man sa nangani gaya. Di man pinagtaram ni Chief of Police Jan Gerald Villaferte. So konsisa itong katransaksyon and poster buyer. Basta ini, ang main suspect dyan is na established na bagong luwas sa Bilibid duman sa Munting Lupa. Itong subject. Tapos suduwa, dahil may establisher ko nito presong to yung nakakaluwas, papaluwas. O bako man preso. Okay, pero itong subject na ito tabi kumparing Jim, positive ito na hali bagong luwas sa New Bilibid prisons pero suduang kaibanan dai palang dai na-establish kung iyan integral part man kan sindikato or baka pigrent sa na iyan na bihikulong iyan or kung talagang sinda sarabay sa sindikato over. Wala pa. Kapos pa yan. Question mark tabi pa din. Dahil pa yan i-establish ako sa mga oras na yun. Okay, sige, compadre. Ang motor mahali, guyoron mo na natukawanaan. So naka-Facebook DCGB News online dyan. Ayan, mahiling. Live kita. Exclusive footage kan DCGB. Solamente DCGB lang na yaon. Ini mga hilera di kilo na dan. Lo na dan ni kan ni Chief of Police mga iba pang opisyal. Kada klandik di wala naman sa mga kwan, sa mga iba pang so main sa mga naka-uniforme. Suswat ka sa bago na sa batan ko, suswat team, mobile. Posible hali ito digdi. Iyo. Okay. Yaon digdi sa mga kumbaga sa mga intel. Ayun naan. Nag-scour kang scene of the crime and nag-investigar na yan dyan. Sige? Okay. So, yan ang tabi pa rin. Yun na lang. Alato na lang yato itong resulta ka ni scene of the crime operation sa mga oras. Limitado man lang ang tao digdi. Police. Paano ka nakaabot dyan? Ako ma-investigar sa'yo. Paano ka nakaabot dyan? Nag-radyo ba kita? Trabaho ito bagay na Butongon mo na ang motorsiklo mo, guyodon mo sa tukawan, mauli na ako. Yan ang mga kabasan digdi. Sige. Kung matatandaan tabi pa di, ang barangay busek, pamusuhon bagay ni sa mga programa mo. Programa. Tapos rubber job. Balik-balik. Subaha, rubber job mo niya. Sabi nga ni Kapitan Raul Zerio,
si katunon nga ang barangay ko dahil sa rubber tube ngunyan, rubber drugs na ngayon. Sus Mario. Rubber drug na. Rubber drugs na nalaman. Sige tabi. Okay. Yan na tabi pa rin. Nasa to yung pagtugay-gay. Kuha na lang niya to abangan. Bukas ka ni. Pero hindi kung magpa-interview ni na mga taga-suko. Kasi sindanan mapaluwas ka ni. Iyo. Kan official na resulta. Report. Duman na lang kita mabasi tabi pa rin. So what is missing now is the identities kantulong na pin down and kung anong mga sindikato ang kina-involved, anong ngaran kan sindikato kayan, maburutwa na sanan sa mga investigasyones. Uyugon mo ang sarong biyahe, bagsak, tabako, Catanduanes, Legazpi. Yan, nadali sila dyan. Considered big time operation na ini tabi pa rin sa Binitip. Iyo. Gari, maximum pag-abot sa mga probinsya. Iyo. Mga 50 grams na. Oni, pirang grabos yan? 350 grams, 1.7 million. 1.7. Tapos ang katransaksyon pa is from Metro Manila and mga istorya ba kan nakalis na panahon, ang sentro kan operasyon is Bilibid. Yan na naistabilisar na bagong laya, hali sa Bilibid ang nagadan dyan. Over. Pero padigdi, paano ini sa mga checkpoint na karulusot? Yan. Sige, Dakol mga follow-up ka ni sa mga masunod tabi pade. Roger, sige. Yan palibot, wala barang kiharong digdi mananggad. Maglakaw-lakaw ka digdi, wala sa'yo mananggad makailing digdi. Siguro sa mga operatibas, nagdapa-dapa dyan sa makanal na buda makabasan, ano? Una ka ni, sir, mga irigasyon siguro nakaposisyon. Nakaposisyon. Yan mga irigasyon. Iyo. Tapos siguro man so pasiguro man so sindikato hilingon mo hiling talaga ninda kung igwan ng ibang auto nga kuan. Kumbaga pamilyar na sindikato. Pamilyar na napili ninda na point of transaction, area of transaction. Yan. Okay. Posible di po minorosin man sa mga pulis. Okay, so mga suppose your buyer comparing Jim may darama na behikulo nagsabatan sila diyan. Dai ko sabot kun madali lang. Paano so nangyari kan? So ginibog kang post your buyer. Naghalat siya na sa kanto or what? O diyan sa gilid? Pinaypay siya na o may pre-arrange na signal sa na? Sir, sa post your buyer, paano so may motor siya? Paano siya nakaabot tigday? Ayan, alay kasi kuryanta si COP. Yung mananggad, ano? Ibaga, paano? Igo maning gamit na behikulo so post your buyer or what? Sige. Victor Bonta kiraray COP. COP, may pahabol na po. So post your buyer, paano siya nakaabot dito? May lunadan man siya? May motor. Nauna na siya dito. Naghihintay na siya. Iya. Very good. Okay. Kapagalan man ang post your buyer, ano? Ibaga. Tapos, aram mo kung anong mangyayari. Kasi kadig di maburo balindok na, puros kali. Iyo nga ni. Pinutokan ni kasabago. Kun mo Di congratulations, tarang ki COP. Congratulations sa sa tabi COP. Okay. Job well done. Thank you. Sa motor ni Jimmy, halion na dyan, tabak o man na praktikan krimen. Ayos na? Sige. Ayos na pa rin? Sige. Okay na. Alat na lang special report na kayo kan suko sa lugar na ini. So yan tabi pa rin. Sa to yung follow-up manungod sa madugong sitwasyon Kasabago. Sige. Ibisa na sabing lugar. Kimi na salita di si GB News. Thank you so much, compadreng Jim. Exclusive yan. Exclusive video and audio na DCGB exclusive footages sa sarong dakulang akomplishmento po kan otoridad manunungod sa droga nagadan tulong mga suspetsadong pusher pagkatapos na makipagtransaksyon hali pa sa Bilibid bagong laya itong pinagasabing katransaksyon. And pag-abot dyan sa may uwas, uyan dyan, nagkapurutukan, gadan ang tulong mga suspetsado na iyan tabi. DCGB on assignment. Tabi, exclusive yan sa DCGB po. DCGB, sa Bareta, mapagkakatiwala. Tama po yan. Convincing. Pinagsubaybayan po yan ni kumpadreng Jimmy.
kami, ano? Anytime, anywhere. Once again, it's DCGB po, ang namamayagpag. Salamat po duman sa nag-comment sa DCGB News Online. Ay sa mga nag-comment, nag-message sa DCGB News Online. Salamat pong Marhay, Okay. Sige, salamat din Marhay, diyan sa nagpaabot ng informasyon. Luen, standby. May mga hanap buhay mo na kita. Oras, Pilipinas, it's 4:32 nin pagkahapon. An oras hatod sa Indokang. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ginebra San Miguel. Kasama mo ang Ginebra San Miguel na bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Eto na ang big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay talon! Sinuot ang Big Milo Patsy Grocery Card! Basta! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big! Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Milo, buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, at mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Pinubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. San Campeon, tukoy ibahin, sunang tugong Pinoy. Pag-ibahin ang tugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Ito ang tama!
Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Defex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa bawat individual na nahahawaan ng isang virus, lumalaki rin ang pagkakataong mag-mutate ang virus na ito. Kaya upang mapigilan natin ang higit pang mutation at pagkakaroon ng variant ng COVID-19, kailangan din nating pigilan ang higit pang pagkalat nito. Paigtingin ang ating pagiging bida solusyon upang mapigilan ang tuluyang pagkalat ng anumang variant ng COVID-19 sa ating bansa. Lubos nating paigtingin ang pag-iingat para sa kapakanan nating lahat. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACE 051CA number 071 series of 2020. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home.
Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidilets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibayan puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACE 051 CA number 071 series of 2020. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nido Junior. Para sa Sarojas tatulong taon. Mababakal na ang 2.4 kilogram big box. 17 pesos sana kada baso. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 027 series of 2021. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Thank you so much, kumpadreng Nald, sa mga paraan tabay, marahay na hapon po. Giraray, salamat po sa mga nagtitiwala, asin padagos an pagtiwala sa Radyo DCEB. Ano sabi? Exclusive po yan na news sa AM Band, asin sa samuya man pong DCGB News Online, maging sa YouTube with video sa samuyang Facebook account ang DCGB News Online. Sige, may latest si Congressman Joey ipag-explicar ang Albay Power and Energy Corporation
kung nanata ta sinda po so APEC nagbabakal pa nin kuryente sa wholesale electricity spot market despite kan pag-release o kaya pagtutugot kan gobyerno na magbakal na an APEC nin kuryente sa luwas kang WESM kung medyo halangkaw ang pamresyohan ka ini. Yan, pa-explicar na po Congressman Joey ang Albay Power and Energy Corporation. And I hope ini sarabay-sabay na po yan. Tara Congressman Pido Garbin Jr. man, sigurado maaraktibar po yan all for the benefit kan sa tuyang mga kita po na mga konsumidores nin kuryente digdi sa probinsya nin Albay. An exact na pahayag ni Congressman Joey just minutes ago, APEC must explain why they are still buying 25% from USM even if with ZOE. Inibaga so Certificate of Exemption. Gusto sabihon, ilinuwas na kan Department of Energy sertifiko na nagtutugot na bagbakal an APEC in kuryente sa luwas kang WESM kung igwanin mababakala na buro barato. Yan. If they buy 100% at 670, then it should be much lower. Yan. Imbestigar na po yan ni Congressman Joey, ha? Gulpi na po sa mga nagbutuang informasyon, iyon na nga ni magasupig hapot ka ito. Padingnal narumduman mo. Kan nagtutukar kita kay ni dai ko lang ma-grasp kung sa tingog kan Banwano sa Bicol target. What if kung sumaluwas na billing niya to, iyo mang giraray halangkaw subiling despite kan issuance kan Certificate of Exemption hali sa Department of Energy o Energy Regulatory Board. Sabi, o paano gigibuhon? Iyo na po ini ang nangyayari. Halangkaw man giraray so billing ka na konsumo niya to sa kuryente. So, yan po ang latest sa aga putok po yan. Pipa-imbestigaran na naman, pipa-explicar ni Congressman Joey ang Albay Power and Energy Corporation na taarog kaan nangyari na naman. 13 minutos antes ang alas 5 nin pagkahapon. Luens, marahay na hapon, please. Go ahead na. Salamat tabi Sir Pio, nakahangos nin Alawig ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFA Region 5 pagkatapos na mapag-araman na wala manin maapektaran na marahay na mga coral reefs as in marine protected area sa pag-abot kay ning MT Tagline as in Barge Claudia sa kadagatan na sakop kan Santo Domingo Albay. Ini ani panagunambitan sa DCGB News na pagkahapon ni BIFA Region 5 spokesperson no ni Inolva na araw kaniang sitwasyon kung kaya bako man masyado maapektaran ang lado nin mga parasira. Ipinagunambitan pa ni Inolva na daiman maapektaran ang pag-agi-agi kan mga parasira na ara ni digdi. Dahilan ta siniguro man daw kan Incident Management Team o IMT sa indang opisina na daiman ini mapipindyente basta maglikay sana arani sa barko ngani na maibitaran ang COVID-19. Alagad sa ngunyan nakikipag-coordinate pa ang BIFAR susug sa nakapagtaram puntirang meters ang rayo na datapat na sunodon ka mga parasira asin padagos maninadang i-monitor ang sitwasyon tangani nang masiguro man na maprotektaran ang mga nyaon dyan sa kadagatan sa lado kan sa indang opisina. Yan tabi Sir Pion, magdagdag pang istorya. Ako po si Luens Bursi Barsana. Salamat tabi Luen sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Aram mo pa ding na man talaga nin maaafektaran dyan ta. Isi man iyan kan kapitan ang lugar na pwedeng pag-angklahan. Aram iyan kan kapitan. So rarom kung saan adigoning bahura, kung saan sinda pwedeng maghulog kan angkla, na dahil manin maguguyod da bahura, isi man iyan kan kapitan. And ang lugar na iyan, designado man talaga na parang pathway para sa mga yan na mga maduong buda, maatraka, buda madisatraka sa pantalan. Kaya dahil man talaga anin mararaot dyan na bahura. Not unless na
para yu kimahal na Diyos, magka-diferensya, magbagyo na maguyod-an sa lugar na daay na makontrol kan kapitan. So, bards, iyo yan. Okay, pero yan ganyan, ilulugar man ang kang kapitan. Tataw yan, kababayan tang kapitan, tagadigdi sa Ligaspi. Tataw yan kan ba, iguanin mga mapa. Iguan ka, let us not overreact now, on the human aspect kan istorya, kahirak man baga kan mga yaon dyan, padingnal, mga tao iyan. Day pagdirihan, day pagpara kanon. Ang tigpapasunod lang dyan is the normal medical protocol. Na day man talaga sinda pwede magbaba, gari quarantine area na sa namanan. Day na po padagos, day pag discriminaron o kung the Coast Guard, so mga Coast Guard yaon dyan, so nagbabantay, just to secure na dainin magbaba na makahalubilo sa komunidad and dahil maninghali sa komunidad na magsakat dyan. Because we are in a very special situation, medical emergency sa bilog na kinaban na por dahil sa COVID. On the human side of the story, kahirak man ba kan mga yaon dyan? Daita yan pagbasulon. Daita sinda pagdiskriminaron, mga kababayan taan, Bicolano, tao iyan. Dahil man na tugot na sinda mismo maulakitan kan COVID. Por dahil sa trabaho maninda, na iyungan yan, iyan baga paano, sabi ta baga kaso nagkaaging aldaw, iyan na barkong iyan na barge naan, kuda so tagbot na iyon nagdidirhir kaan, naguguyod, talagang iyon. So kasi nagbabiyahe from the Philippines, kasi ring sa Brunei, Malaysia, ang termino nga anikan, BMP. Yan, BMP, Brunei, Malaysia, Philippines. Mga barko yan padingnal na hali sa Pilipinas, minapasiring sa nasyon na yan, Brunei and Malaysia, na pag-abot duman sa teritoryo kan Brunei o pag-abot sa teritoryo kan Malaysia, halimbawa hali digdi sa Pilipinas, ang barko is of Philippine registry, subandera kan Pilipinas, ibababa, ang itaas naman subandera kan Malaysia or either kan Brunei. Yan. Paghali naman duman sa Brunei, mabalik naman digdi sa Pilipinas, ibababa naman nila sa bandera kan Brunei o Malaysia, Pilipinas namang itaas. Agreement iyan. Kaya, iyan po, is a Philippine registered vessel sa diri ni Mr. Uy dyan sa Camarines Sur. Kaya arog ka ng sistema, talagang yan sinasunaghatod kan supply nin coal dyan sa Good Found Cement Factory. So mga Pilipino, mga Bicolano, mga tauan. On the human side of the story, huwag natin pang dirihan or what, basta sumunod sa nakita sa protocol. Umagi ka sa proa, umagi ka sa pupa, kan barko, aram ang proa da pupa, inutan likodan, mabi ka sa pabor, sa istibor, left or right, basta dahi ka sumakat naman, dahi ka maning close contact, dahi maning problema, yan tabi. So, isecure sana ang area. Dipisil baga tabi, sana dahi maning maraot na panahon na mangyari, kahirak man kan mga yaon yan baga padingnal, paano masuma pagkaong kayan tabi. And sa tuyang latest na info na naku ang ani, ngunya na hapon, gari igoning masampa dyan na medical team na pinag-provide kan may sadiri kan barko to assess the situation kan sa iyang mga tauhan man dyan, mga tripulantes. Iyan ang sa tuyang naku ang informasyon. Minutes ago pa lang tabi, gari may masampa dyan na medical team. Of course, dahil man yan basta-basta makakasampa dyan without the necessary protocol and approval kan gobyerno. Yan po. Iguaning masampa na dyan to check kan sa indaman na estado medical dyan sa barge buda dyan sa tugboat. Yan. Tamaluyan man sa nang dalagang kaan baga. So, kwantas na yan, ipapangadita na makarecover man ang mga ayan tabi na konsiderate na parang quarantine area lang. Dahil sinda makababa dyan, yun na nga niyan. Nasa medical emergency kita. This is sa kwantaning pagkabuhay, bilog na pagkabuhay niya to, yun yung pagkakataon na iba ang sitwasyon tango niyan. Ano po? Igi, salamat kan sa iyong pag-antabay, asin amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini, digbisa na sa DCGB, ang sa inyong kadamay. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip.
Kapag busy, Pharax Vitamin B1, B6, B12 Oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Pharax B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Pharax B Complex Daily. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap